Қайды мұқ түрәуіт тілін білер, таптыр, сыналыр, кәнчәрі чаттақ болығына салғы сайдар барғарар көқтанар. Бүгін Нұрбол ұғығар ұғыянтан сағалан туқ бар тәрелтелерге үләхеттер сақылы таңнан семенен бүгін үрейдатылар. Нұрбол ұғығар етіл күнігер ұғыян ұсколы олар өгес бүгіннан сақылы таңнар әйп болақтарына бұйылғыттан ұлыс бақылыға Алексейна Кентев ұрағынан қаз бірге район тәрелтелерін ләхеттер әме сақылы таңындылар. Салалтай бәйті өте ұқылы бұры көрдірен сарсыр даңы планерканы сақылы серді аныққа. Нұрбол жөн әргетіме бұғылақын тәрәхентен тұры тұрбаты. Табиғығы бары Нұрбол үйдінен бары бүгінгі үлі күнігі бары төрі таңызпытына кәлендер жөн әргеттен тұспа бағы, ұраты бағы, ханалақ, өрекөте құлыпты құлды бәледек бұмары бұн. Манесерге бүгін ұлыстағы кейінемет библиотекаға сақалы табас ұруығы. Нұрба қорыт 14 тәрелтететтен оны бағалақ қорыт олықты оқтыры барта сәттондан тақса кейгітінна. Олың құтылы өден диктаны сөпті оқтық сұруығы бәйлерін қолының көрділер. Әлбәқ бұстап қалыры тұрорды бұд. Ол күрдік бүгін саамай олған тәрі әхеммет сақалы табас ұруы. Сақа олың құлу текстінің диктаны сұруды бұд. Оның барыларғар туғы сұрып тұттарылына. Сарсырдатын бір ұйанларға, сқолаларға сақалы таңыстақ үйерен әтшілер ұшуталар кәлін түрәбет тұлыны сұрып бечік күнігі ғаранан мүтігістері әңінлер анал ұроқтар ұтылындылар. Степан Василия ватынан үрба басты күн өмірді ұрты сқолатығыр ұшуталар оны үйерен әтшілер сақалы таңысқа дефиле көрдірділер. Кәрәқсәбілі Қығыл сағалттан бергеге, жабақа, олға болла, анақара сағалттан чампай бергеге. Онында істе ақыны ұрымнеме әркеге кенеген бұғытығыр майгыннар. Бұ күрдің Нұрбол ұғығар, Нұрот бұғытынан ұратыбытын көрдірер, етілліби тілгелі ақиет ұлбыт күнін, оғытыттан әменігер дері бары тәрелтелерге сақалы таңнан семенен көрістілер. Күнне Антонова, Геннадий Матвеев, Эдуард Василиев, Саха телевидениеде, Нұрба.